Non ewe fansoun popopoder naporon usukosuk meria fouon Fanufan. Ekewe chon mwen Fanufan repoya jojon e furry mete porkira mwen. Ekewe soring en net repoyari eu watten petsokun mi feito sere wingun mi fen. Wara ta sapon engor maru o kesini wa basa. Iwe iwa pal kura emen chandang a fitio seni dang. Iwe anwarding a sarmara un sen Fanufan. Ei sarram en wingun mi fen e potire tunon god kewe Aramas. Nonar porracho repoya farafan fetten usun god. Repotigor ngeni kewe mutse fen feniten e por e kesiwen non marawer. Repo corrir to kewe mi monetero rapotsikun onar nukuruk non ewe kapasen god. Repo peseng eri Aramas medicine repoya yer seri tipisir o eni asosicien god kewe nuk. Chomong Aramas rayer Piane marine wingun mi fen e kewe chon mari navaran fiti nur kewe soreng repoy angang fegen me mari chomong Aramas repoy kura marawa semut. Non anana poro angang ene wingun mi fen iwe epwe pana poro angang ene kewe rong an Aramas. E kewe ngurungau ra e wiriro ika pueto no nikirikine kewe ramero po nikirikine kewe sofosunom ika Aramasen non Paipen. Rakapa susun kira mwen me pidikurukuts nge anofik ngeri met mi mwen me otuputuk ese mak non Paipen. Paipen aures iputuburu kitserir. Ir ngunun ekewe setan ra furry manawan. Usun met safen nuku epwe fis, chomong Aramas ra nukuruk non eke marawan mi amarar. Ese toguri or ien epwe mutsen ungeri ekewe marawan. Tori e fansoun, ekewe famari me mutse fen resta toguri au goro. Ekewe angangen verfurring en Aramas. Ra naporo won ursen Fanufan. Non e attuno sukusukwatsimuk. Ekewe Aramas ra resin nekutta arim kiramwe pwepwe kouro verfurring en Aramas. Chon mwen non pekin moon me mutse fen rapeseng eri nour kewe prepo furry e kwats anuk. Mi pitsukun pwepor kiramwe. Peniten e angangen pesepes. Ewe mu epwe furirte e kewe nuk mi ungerien god kewe anuk. Ngesapie e kewin fansoun ane pwe fis e sokun on Fanufan. Nevano putsetseveri porausentanien non pukentanien sokun urigat nuponewe kingen pabonen itan Nebuchadnezzar annuk ngeri medicin marun non moonway porepwe pingeri ewe nios a seri kohon. Nge tsirentanien kewe urben rasirei poen ewe kingenuk menu ngerien god ewe oruen anuk a repusisa pingeri ots nios. Iwe rafirate non etiper Porepwe asusits ngeri god orusap tuti ngeri ewe nios. Ewe king afokun ningeringer iwea anuk pwe tanien metsiran ke wera kuturong non ewe ke nge god a amarawer. Iwe me paor porausen tanien non ewe pangen nayon. Kapan tseveri pwe ewe king en Persia a furry ewe nuk pwe sior Arabase pwe pingeri even god menukuni non ogugun idik kren. Ngetanien asirei pwe ikaen asusitsie enuk e pwe fentipis ngerien god ewen enuk arepusisa pingeri even menukuni. Tanien aporazzo afidate pwe pwe sopuero anangangen yotek iteiten ren femesen Aramas irabo e pwe nini roren. Ewe Aramas reside ngeri ewe king usun tipisin. Iwe ewe king a oturarong tanien non ewe pangen nayon non an noriren me osupuisek. Nge god apan furry eo marawan oa amarawatanien seri feangau. Non che rearin soponon puken poreta repo seiten e pwe pesengeri chon mweri ekewe moon won Fanufan arrepe furry e kotsek anuk mi aitingeri Aramas i falsun arrepe pingeri god. Non nikirikir ke anuk repo e patsukura angangen soring me namaram nge non ennetin repo e amonete chon Fanufan arrepo e tiwa ewe sisinin ewe mamwatso me ewe chon ungeri Christ. Un e kach mesaya chofana o e kach ofas chofana repo pueto. Repo furry e kach manaman labrap o e kach minen amarar pun repo chek otubu neun kot kawaramas mi finite. Ika repo dongani.
Non e fansoun aur watten usukusuk non urusen Fanufan rakutta fitsi arengasoro serie kewe riafo a torir. Nga poete ots arinis non ots nikirikin resemonete won. Serie meu neri won Fanufan aure kukke. Sisa sawar, sisa sa niusefen. Yue a poeto eben mifokun saramaram usun eben chon nge aure Epwe I ewen un quad ika sisas. Ke we chon kutapraus ra kiro ren, por Epwe fitsi sassingen an ke we maraman. Adjek a farafara aron sisas ke we seri non Paipen. E a fits won tifi, ngeri chon Aramas won urusen Fanufan. Me quartz ra ki mwen, pwe afen por wete metamak non Paipen, pwe medicine repukura I. Chon namaram Fanufan ra usuku an Epwe reben chon amarau Epwe war. Ngenu pune even Epwe war, ra afen eki pwe por wetar yotek. Paipen a renon, orguen korrin sopun egomeu oksine egome ruerupu. Seitan a togri siuri na parapanane pwe juk even chon negin sarram. Men aroniden pwe sap sisas ewe arvas raetiwa nge fen seitan a poeto, non nikirikin non quod ewe sisas. Non e angangan utuputup mina parap seitan a wisin winyari neti pene kewe arvasen Fanufan o pwana putsukore ewe angangan namaram chofora. Seri na povuden Fanufan seitan ese wo fene o ane pwe furrie ogugun watin angangan utuputup feni tin arvasen e Fanufan.